Хӗвел ӑшшинче, юман сулхӑнӗнче выляса тӑван ҫӗршыв сӗткенне илсе ҫитӗннӗ чӑваш чунӗшӗн паянхи тӗнчере шутсӑр йывӑр. Йӗри-тавра алхасулӑх ҫилӗсем выляҫҫӗ. Ҫак тамӑка туртакан тӗнчере чуна сыхласа хӑварма пулӑшаканӗ театр. Театр маншӑн ҫӑлӑнӑҫ. Мӗнле телейлӗ пулӑттӑм эпӗ енчен те ҫак илемлӗх тӗнчине кӑтартма пултарайнӑ пулсан.